Naši nepriatelia sú ochotní použiť násilie. A oni rozumejú iba dvom veciam. Síle a vlastnému strachu z tej síly. To znamená, že keď sa chceš konfrontovať s týmto rizikom, musíš byť silný a nesmieš vedieť, čo je strach. Slyšeli ste niekto, že fašovní chtějí napokorovať do New Jersey? Četl jsem to v novinách. Měli bychom tam jet a sehnat pár chlapů, vzít nějaké cihly a pořádně jim to vysvětlit, že? Četl jsem o tom takový satirický článek v Timesech. Byl devastující. No, satirický článek v Timesech je jedna věc, ale baseballové pálky jdou rovnou k věci. Ano, ale kousavá satira je vždycky lepší než fyzická síla. Na fašovně vždycky líp zavírá síla, protože je těžké kritizovat chlápka s okovanýma botama. Ole! Keď je sofistikovaná doba, spoločnosť sa až tak nezmenila. Vždy keď príde na lámanie chleba, je to stará dobrá hrubá sila. Elitársky moralisti, keď sa príde na lámanie kostí, verte, že hrubá sila to istí. Čo nerozbili,